So mae hwn yn ganol i ers i unrhyw beth arall? Dyn ni wedi dechrau ar yr ymgyrch yma bod ni wedi bod yn y bali yn ysgol ac yn deall bod nhw'n hyfforddi peilotiaid o Saudi Arabia yma yng Nghymru mwyn bod yn rhan o'r ymgyrch yn erbyn gwlad tlawd iawn fel Yemen a'r holl pethau sydd yn mynd o'i le yn Yemen, oedden ni'n falch wedyn o gallu croesawu Hisham Al-Khomeizi, un oedd yn flaenllaw yn yr April Spring, chymod, yn Arab Spring yn gwrs troi yn herio'r system oedd yn Yemen ar y pryd. Wedyn doth o i siarad i Gymru Gaerdydd, ac yn y cyfarfod yna, nath o sôn am y plant yn Yemen, ac un peth fedrwn ni'n gwneud ydy casglu sgidiau mwyn mynd nhw allan i Yemen trwy llaw yr gymuned Yemeni sydd yn Nghaerdydd.